Guðmundi Kristjánssyni. Guðmundur setur til hliðar hér á Óla Val. Óli Valur missir hann og langt frá sér. Kristján Flóki vinnur þennan. Benoný Breki, Benoný Breki! Spennu í þetta hér á loka mínútunum í uppbótartímanum með því að skora hér. Benoný Breki búinn að skora eitt mark á leiktíðinni og hann skorar annað hér og minkar muninn niður í eitt mark. Það sendi konar hér á Lukrey inn á Benoný Breki. Aron kemur sem með sendingun á Atli Sigurjónsson lyftir honum inn á teginn og þetta fyrsta markið. Benoný Breki Andrésson stangar eða ala flikkar boltanum í fjarn. Þetta stóð koma eftir stað, nú grei með sendinguna hérna með vinstri fæti inn á teginn. Jón Sval að flikka þessi burtu, þó ekki langt áspjöld með sendingun inn á teginn og þetta Benoný Breki! Hann að jafna, nei, rángstaða eitthvað. Nei, þetta bara mark fyrir ekki, Benoný Breki að jafna hérna strax. Atli Sigurjónsson, hann er frábæra vinstri út. Atli Sigurjónsson kemur settingin á fjær. Þessi bolti dettur dögur í teiknum. Þetta endur hjá Benoný Breki! Sem er að koma KR í 2-1! Hérna 28. mínútu! Hann tekur lítið með Atli með settinguna inn á Aron Sigurjónsson. Aron Sigurjónsson í góðri stöðu, kemur settingin á fjær. Hann er Benoný Breki á þrennunni og hann er að gera þrennu! Frábær undirbúningu frá Aroni Sigurjónssoni og já, hann rífur hann upp. Atli, sendingin inn í teginn, Benoný Breki er að koma káringum aftur yfir. Þeir eru bara fljótir að svara. Þannig að það Magnúsi Þórðarsinni og síðan Atli hér. Hér tækir færa fyrir káringa. Atli með sendingun á, fyrsta markið er komið. Það er Benoný Breki Andrésson sem að kemur káringum yfir hér. 12. mark. Já, laglega kert hjá Aroni Þórði hér. Síðan með sendingun hérna og Benoný Breki. Þetta fer á milli fóta. Ólafs Ísólm og Benoný Breki er að koma KR. Það lyftir boltanum hérna fyrir Benoný Breki, brenna hjá honum. Sá er heldur betur í stuði hér. Það skora fyrir HK sem verður komnir við. Og já, sjáuði þetta hérna, Benoný Breki, fjórða mark hans. Það stendur ekki steinni við steini hérna. Aron Þórð og þetta frábærlega spilað og Benoný Breki er að skora sitt 16. mark á þessu tímabili en sendingin. Og setur hann örugglega í netið, KR 2, HK 0. Benoný dökkt útlit fyrir HK, hér sækir KR eitthvað frábær bolti og þriðja markið er komið eftir 31 mínútu. Benoný Breki 18. mark hans. Sendingin hjá Benoný er að skora. Þriðja markið hans búin að jafna markametið. Komin í 19. Kristín, við vorum hér inn á Benoný en að klára markametið. Sett! Benoný Breki búin að bæta metið. Alexander Sér kemur hann fyrir markið og Benoný setur hann. Eftir stóðsendingu frá Alexander. Rafni Pálmasi.